Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana Kamzingeni ati Amalawi akhale ndi chiyembekezo kuti boma la President Professor Arthur Peter Mutharika likwaniritsa malonjezo ake a nthawi yokopa anthu kuti adzawavotere. Achihana anena izi pa msonkhano wa chitukuko umene achititsa m'boma la Rumphi la Mulungu, pamene amathokoza anthu a m'bomali chifukwa chovotera Blue Alliance pa chisankho cha 16 September 2025. George Mkandawiri wafika ndi ripoti. Polankhula kukhimbira anthu omwe anasonkhana ku Rumphi, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko linoyu a Enoch Chihana anatsimikizira anthuwa kuti abwera kudzathokoza kamba kachikondi chomwe anaonetsa povotera President Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankho cha mSeptemba chaka chatha. Mwazina, Chihana anafotokoza boma la President Professor Arthur Peter Mutharika lakwaniritsa kubweretsa mafuta a galimoto mdziko muno, feteleza, ndalama zakunja, forex, komanso chakudya chokwanira kwa wanthu. Pakanali pano, Achihana alamula akuluakulu a bungwe la ADMARC kuti aonetsetse kuti misika yonse yaing'onoing'ono, satellite markets, ikutsegulidwa kuti anthu adzitha kupeza chimanga mosavuta. Dziko muno nkhani ya mafuta inali yovuta kwambiri, koma President ndi cabinet ayesetsa kuti zinthu zipange stabilize. Funa ndathokoze komanso a Minister a Energy kugwira ntchito ni timu yawo kuti nkhani ya mafuta pakali pano yapanga stabilize. Komanso pano they are working nkhani ya fertilizer. Tikudziwa kuti kutsogoloku zikhala bwino. ADMARC zikhala pafupi ndi anthu, komanso anthu azikhala pafupi ndi ADMARC. Chimene chikuvuta nchona kuti anthu akuyenda mtunda utali kuti ayipeze ADMARC. Ndiye timapempha kuti ngati nkotheka, pafunika kuti ADMARC ikhale pafupi ndi anthu kuti anthu asamavutikira kukagula chimanga, kukagulisa chimanga. Polankhula poyambirira, mfumu yayikulu Chikulamayembe ya mboma la Rumphi yayamikira boma chifukwa choonetsetsa kuti dziko lino lili ndi mafuta, chakudya, ndalama zakunja ndi feteleza, mwazina. Ena mwa amene anali nawo pa msonkhanowu ndi wachiwiri kwa wapampando wa chipani cha Alliance for Democracy, AFORD, Mbusa Morris Munthali, bwanamkubwa boma la Rumphi a Thomas Chigwenembe, mfumu yayikulu Chikulamayembe ya mbomali, mafumu ang'onoang'ono, komanso akuluakulu oyimira zipani za DPP ndi AFORD. George Mkandawire, MBC, Rumphi. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Isaac Jomo Osman yati ndiyodzipereka kulimbikitsa ufulu wa chipembedzo mu mzindawu. Iyo yalankhula izi pamene inali mlendo olemekezeka pa mwambo wa mapemphero okhazikitsa mutu wa chaka cha 2026 pa mpingo wa Amazing Grace Christian Gathering ku Comesa Hall. Ruth Chinangwa ali ndi zambiri. Mfumu ya mzindawu Isaac Jomo Osman amayankha dandaulo lomwe mpingowu wapereka kuti ena mwa ogwira ntchito ku khonsolo ya mzindawu akumathamangitsa anthu ochita mapemphero ku phiri la Nyambadwe. Mawu awo afotokoza kuti ndi ufulu aliyense kusonkhana komanso kuchita chipembedzo, choncho alonjeza kuti awunikira nkhaniyi. Nthawi zina mapemphero amathandizanso kuti dera lathu liyende bwino. Ndiye kufunisisa kuti pite ku office tikapeze kuti ndi chifukwa chani kuti anthu amawauza kuti asamakapemphera. Pena kumangokhala kuti kuzikonda kwa anthu ena ati kuti mwina kusiyana zipembedzo, kuti mwina chifukwa kuti ena ati akupemphera ndiwo zikuwanyatsa. Koma sometimes timanena kuti wina aliyense ali ndi ufulu wakapempheredwe kake, komanso dziko la Malawi lino limafirika ufulu wakapembedzedwe, kodi wina akuzoyima ngati sakuononga ufulu wa munthu wina, ali ndi ufulu wopemphera malo ena aliwonse. Polankhula atatha mapempherowa, mtsogoleri wa mpingowu Senior Bishop Chimwemwe Chafumuka ati chaka cha 2026 ndi nyengo yobwezeretsa madalitso. Mutu wathu tinautenga pa 1 Samuel chapter 30 verse number 8, umene David analandidwa chilichonse. Pa verse number 18 akuti anapita kukalanditsa. So tikuti ndi chaka chakulanditsa china chilichonse chimene Satana anatenga pa moyo wathu. So tikukhulupirira kuti zinthu zimene zinawonongeka pa moyo yathu mu zaka zapitazi, tikapemphera ndi kukhulupirira, tilanditsa. Kotero tidzakhazikitsa kulanditsa zinthu zathu pamaso pa Mulungu. Mpingowu unayamba ntchito zake mdziko muno mchaka cha 2004. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Padakali pano, mfumu ya mu mzinda wa Blantyre. Yapempha kampani zomwe sizaboma kuti zithandize boma pothana ndi mavuto omwe zipatala zazing'onozing'ono zozungulira mzindawu zikukumana nawo. A Osman ati zipatala zambiri zikukumana ndi mavuto monga kuwonongeka kwa zipangizo mwa ena, ndipo boma palokha silingakwanitse kuthana nawo. Chisomo Break walemba lipotili. Mzinda wa Blantyre uli ndi zipatala zing'onozing'ono zoposa 10, ndipo malinga ndi a Osman, zipatalazi zikukumana ndi mavuto monga kusowa kwa madzi, magetsi ndi ena. Mwachitsanzo, chipatala cha Bangwe, chomwe chimathandiza anthu oposa 217,000, chili ndi mabedi 9 okha. Mkulu wa chipatalachi ndi a Kennedy Lowa. Ma patient timatha kukhala nawo mwina mu ward muja 16 imene ku postnatal kuja, komano mabedi nkukhala mwina 8, so anthu 8 oti mwina ache adeliver kukhala kuti akukhala pansi. So vutolo ndithu lalikulu kwa basi, kuti pena kapeza kuti pali emergency, kuthandiza munthu uja pansi kumakhala kovutirako kusiyana ndi kuti munthu akakhala ali pa bedi. Chipatala cha Lunzu nacho chikumana ndi mavuto, monga momwe akufotokozera phungu wa nyumba ya malamulo wa derali, Mayi Veronica Ndalama. Maternity ward kuja tili ndi mabedi atatu okha, pamene pa tsiku mwina kumatha kupezeka kuti kuli ma patient ambiri ndithu, amachita kudikirirana. Ndiye timaona ngati ichinso ndi chipsinjo chachikulu chimene tili nacho. Komanso kwambiri madzi, madzi sakutivuta pa chipatala pathu pano. Tinayamba project, tinayika matanki, koma sitinamalizitse. Pakadali pano, bungwe la zachifundo la Faizani Global Relief Foundation, FGRF, lapereka mabedi 16 ku zipatala za Lunzu ndi Bangwe. Ndiye kunonso ku Bangwe anatiuza kuti yayi, kukusowekera mabedi amene anthu odwala kuno amafunikira kuti azithandizidwirapo. Choncho tinaganiza kuti feyo tithamange kuno. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, Kansala Isaac Jomo Osman, yayamikira kampani chifukwa cha thandizoli. Anthu a mumzinda muno akhale ndi zipatala zabwino, azithandizidwa moyenerera muzipatala. So tiagunda amabungwe wakuti abwere ndithu atithandizire. Even omwewo azibale athu tiapemphaso, tufuna mankhwala, pali issue ya madzi pano, pali issue ya magesi pano. Zonsezi tufuna anthu akhale ndi umoyo wabwino. A Osman anati kupatula zipatala za South, Lunzu ndi Bangwe, zipatala zambiri za mu mzindawu zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Unduna wa zamaphunziro watsegulira sukulu zonse mdziko muno kupatula sukulu za mboma la Nkhotakota. Malinga ndi kalata yochokera ku undunawu, sukulu zonse za boma za sekondari zokhala ndi ophunzira ogonera komweko azitseguliranso, ndipo azitsegulira lero pa 5 January 2026. Komabe undunawu wati sukulu za boma mboma la Nkhotakota zikhalabe zotseka kamba ka ntchito zothandiza anthu komanso zokonzanso zinthu zomwe zawonongeka ndi kusefukira kwa madzi kwaone kuti zikupitirira, ndi masukuluwo akhala otsekabe. Izi zikutanthauza kuti sukulu za mboma la Nkhotakota zikuyembekezeka kutsegulira Lolemba sabata yamawa pa 12 January. Takulandiraninso ku nkhani zathu masanano. Bungwe la atolankhani olemba nkhani zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo la Association of Environmental Journalists, AEJ, latsindika kufunika kwa mabungwe ndi kampani komanso Amalawi kutenga nawo mbali pa ntchito yobzala mitengo yochuluka mnyengoyi. Polankhula ndi MBC, mtsogoleri wa bungweli, Titus Lindsay, wati pakufunika kupeza njira zolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo, monga ngozi zogwa mwadzidzidzi. A Lindsay akufotokoza. Tifuna tiapempha Malawi kuti akhale ndi umwini, alikonde dziko lawo, alikondenso khomo lawo. Pomwe tikukamba kuti tili mnyengo imeneyi yodzala mitengo, iyitu ndi nthawi imene boma imangokhazikitsa, komano chachikulu tikuyenera kuti ifeni yake titengepo mbali. Mitengotu imene timadzala ija penanso imagwira ntchito ngati pa Chingereza amati ma wind break. Ndiye kuti mphepo yotakhala yamphamvu mwa mtundu wanji, koma ikafika pa khomo pathu paja, ngati pali mtengo, pali mitengo, ndiye kuti imapangidwa control. Koma chimene chimachitika pano chakuti makomo ambiri mulibemo mitengo, ndiye mphepo ija ikabwera ikumangofika straight pa khomo, kusasula denga ndi kumapita nalo. Ndiye tikamati tikufunika tisinthe maganizidwe athu, nzakuti kodi tidikirabe boma mpaka liti kuti litiuze kuti tiye tidzale mitengo? Tipangabe liti zimenezi zomafunsa kuti mundipatsa zingati ndikadzala mtengo? Mtengo uli pakhomo pako. Ndi udindo wa wina aliyense kusamalira khomo lake. Nyengo iyi ya mvula, kuyambira mu December mpaka cha mu April, tikhale tikudzala mitengo. Tidzale madera onse oyenera kudzala mitengo komanso kuzungulira nyumba zathu. Boma linakhazikitsa pa 15 December kukhala tsiku lodzala mitengo chaka chatha, ndipo mitengo pafupifupi 41 miliyoni ndiyomwe ikuyembekezeka kudzalidwa mnyengoyi. Mpingo wa Calvary Family Church International walimbikitsa Akhristu kuti adzilumikizitse kwa Mulungu ndi kuyenda naye mu chakachi pofuna kuti apeze chigonjetso. Mkulu wa mpingowu, Mtumwi Dr Madalitso Mbewe, ndiye walankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamene amakhazikitsa mutu wa uthenga wa Mulungu omwe mpingowu utsatire mchaka chatsopanochi. Ambewe atsindika kufunika kwa dziko kutsogoza Mulungu kuti litukuke pa chilichonse. Thandize tithe kuyenda naye limodzi. Anthu ambiri akulumikizana ndi mphamvu era kunyanjafuti zosiyanasiyana. Tiyeni tifikepo kudziwa Mulungu, tilumikizane naye, tione mbiri madziko mwathu muno, miyoyo yathu, mabanja mwathu zyakusintha. Mwina uthenga umene anthu angatenge kuti apite nawo ku nyumba ndotani? Uthenga kuti aliyense akudziwa Mulungu, akamudziwa zonse zasintha. Akamudziwa komanso asapite kukagwirizana zinthu zina, kapena kupanga maubale ndi mphamvu za Satana, ubale ndi mphamvu za ufiti. Akatero miyoyo yawo ati Amalawi, tiyeni aliyense atenge chaka chino, tifunefune Mulungu, ndipo tikamufuna tikamupeza. Kuti ndifuna andipeza, tikamupeza Mulungu tikakamira. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yafika mu ndime ina mu mpikisano ya Castel itakantha Extreme ndi zigoli 5-1, zigoli 5-1, 6 kwa du. Wanderers yomwe ikusunga chikhochi yafika mndime ya matimu 16 limodzi ndi matimu ena 10. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri. Waswera bwanji, Norbert? Ndaswera, iwe Yvonne? Ndasweransoto. Zinali bwanji mu chikho cha Castel sabata yangothayi? Masewero analipo ndithu akathithi kuyambira Loweruka mpaka la Mulungu. Monga mmene wakambira, Mighty Wanderers, timu yomwe ikusunga chikhochi, yachita kukantha Extreme. Extreme, Extreme yo imasewera ligi ya musi ndithu, ya mchigawo chapakati ya, ndiye mphamvu zake nzosiyanabe ndithu. Iyi ndi timu yaikulu, Wanderers, ya mu Super League, akatswirinso a Super League yo, ndi anakumana ndi timu yocheperapo mphamvu. Ndiye zinali moteromo ndithu kuti zigoli mpaka na 6 kwa du. Komanso kunali masewero osiyanasiyana, matimu ngati Karonga United, Ekhaya, achina Civo, achina Kamuzu Barracks nawonso afika ndime ya matimu 16 mu mpikisano, kusonyeza kuti apapa tsopano matimu akwana 11 amene afika ndime ya matimu 16. Tatsala ndi matimu 5. Masewero ake achitika kumathero a sabata ino, Loweruka ndi la Mulungu. Matimu ngati Silver komanso Bullets akhale akusewera nawo ndithu kuti tipeze matimu ena asanu amene afike ndime ya matimu 16 mu mpikisano umenewu wa Castel. Okay, tamvanso kuti matimu ena a mu Super League anavutika ndi matimu ang'onoang'onowa. Matimu ang'onoang'onowa ena ndithu anavuta kwambiri. Matimu ngati Lufita imene inakumana ndi Karonga United, 1-1 masewero kutha mpaka nakulowa mmapenote, Karonga nkupambana. Civo nayonso inakumana ndi Prison United yomwe ndi timu yaying'ono chigawo chakummawa, imasewera ligi yakumeneko, anatengetsananso 0-0, kenako kulowa mmapenote, Civo nkupambana. Kenakonso kunali Ekhaya, anatengetsana ndi Ntaja United 2-2, nkulowa mmapenote, Ekhaya nkupambana. Kusonyeza kuti kumbali ya mapenote iyi, matimu akuluakulu a mu Super League wanda amene akuoneka kuti anachita bwino ndithu, ali ndi experience yamphamvu, amadziwa kaseweredwe kwa mapenote kusiyana ndi matimu ang'onoang'ono amene akuchokera mzigawowa, chifukwa masewero onse atatu Amene anathera mapenalty, matimu akuluakulu a mu Super League anapambana. Timu ya mu Super League imene tingayikambe imodzi imene yatuluka ndi timu ya Mafco, imene inakumananso ndi timu ya mu Super League ina ya Blue Eagles, Mafco kugonja 1-0. Komanso mu mpikisano uwu tili ndi matimu ena ang'onoang'ono ochokera mzigawo amene anakumananso ndi matimu anzawo a mzigawo momwemo, anachita bwino. Tili ndi matimu ngati Shire Wimbe, inafika ndime ya matimu 16. Kulinso Ndirande Stars, angakhalenso Airborne Rangers. Matimu atatu ang'onoang'ono nawonso ali mgulu la matimu 11 amene afika ndime ya matimu 16. Aha, chabwino. Takambapo kuti za AFCON zili pati? AFCON yatentha kwambiri panopa chiyambireni pa 21 December. Pano tukamba pano matimu ena anapita kwawo, anabwerera, anatuluka. Tili mu ndime ya matimu 16 nso ngati mene tilili ku Castelku. Iyi ni ndime yakaphera choka, amene wagonja Atuluka. Adzipita kwawo. Ndiye pano tapeza kale matimu atatu, makamaka anayi, amene afika ndime ya matimu 8 imene timati quarter final. Senegal yafika ndime imene itagonjetsa Sudan 3-1. Komanso tili ndi timu ya Mali imene inagonjetsa Tunisia. Dzulonso taona timu ya Cameroon itagonjetsa South Africa. Morocco, eni bwalo, anagonjetsanso Tanzania kufika ndime ya ma quarter final, kusonyeza kuti pano tadziwa tsopano kuti Senegal ikumana ndi Mali ma quarter final, Cameroon ikumana ndi Morocco ma quarter final. Lero nkhondo ikupitirira. Mozambiki ikumana ndi Nigeria, komanso Egypt isewera ndi Benin. Mawa kumalizitsa tsopano ndime ya matimu 16, Algeria ikumana ndi DRC, Ivory Coast ikumana ndi Burkina Faso, kuti tidziwe tsopano kuti kodi matimu 8 amene tatsala nawo kumpikisano ndi ati. Onse adziwika bwinobwino mawa. Chabwino, tipite ku matimu amakalabu akunja kuti tangomva za ma news zoti bwanji? Ku Man U kumene kuwozavutako, mphunzitsi achotsa ntchito. Tikuseka ngati zabwino zathu, anchosa ntchito. Kuchosera ntchito munthu si zinthu zosekesa, koma kuti nzampirazi anthu Zimaseketsa. amasangalala ndithu kuti akuwasokonezera chimwemwe chawo, akuti amene akachoka ndi kuti timu yawo- Arsenal isangalalenso kwa basi. Ehe. Ndi anchotsa ntchito Ruben Amorim. Anamulemba ntchito November chaka chatha, wakhala miyezi 14. Zavuta ndithu kumeneko. Tikayang'ana timu ya Manchester United, Iwe, watamuchotsa ntchito liti? Anamulemba liti? November 2025. Four, four. 24, eh? Ah, iwe, ati chaka chatha. 24, apa chati 2026 pano. Yes. Ehe. Yeah, November 2024 pamene anamulemba ntchito, so 14 months ali pa ntchito imeneyi, anchotsa ndithu. Ndi Man U tikayiyang'ana chichokereni Sir Alex Ferguson mzaka zambuyomu, papita aphunzitsi okwana 8 pakatipa. Tikaphatikiza ndi ena amene amangobwera mongogwirizira, ngati 10 amene akhala kugwira ntchito, ulendo wa Mourinho, a Louis van Gaal, achina Solskjaer mkatimo, achina Ruud van Nistelrooy, achina Carrick, ongogwirizira. Zosonyeza kuti akabwera uyu zikuvuta. Palibe amene wakwanitsa kuigwira bwinobwino timu ya Manchester United chichokereni Sir Alex Ferguson. Ndiye tione kuti kodi amene abwereyo ndani, komanso apezeka olimba mtima akaitenge ntchitoyo? Fans ake akumati akangobwerapo zavuta. Ndiye tiona kuti apitirire motani tsopano. Ndimafuna ndizita kukhala ngati antchito a nyumba amene zokhalira, koma iyayi, poti izi ndi zampira. Izi ndi zampira ye. Zabwino zonse kwa onse a Man Uwo, iyayi. Ambiri akuoneka kuti a Man U akondwa ni nkhani imeneyi. Kuti anchotsa. Eh, kuti anchotsa chifukwa zinthu zimamvuta mkuluyo, ndi akuona ngati kuti mwina akabwera wina asintha zinthu. Tiona kuti zitha bwanji. Oh, chabwino Norbert, zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yako. Zikomo. Zikomo. Ameneyo ndi Norbert Jameson kutiuza zambiri za mmene zilili ku nkhani za masewero kuno ku MBC. Tipite ku nkhani zakunja. Mtsogoleri wa dziko la Venezuela a Nicolas Maduro akuyembekezeka kuyankha mlandu omwe akuganizira kuti amazembetsa mankhwala komanso kuchita mchitidwe wachifwamba mdziko la America. Tili ndi ripoti. Dziko la America lakhala likudzudzula mtsogoleri wa dziko la Venezuela a Nicolas Maduro ponena kuti amalimbikitsa za uchifwamba ndi kuthandiza magulu ozembetsa mankhwala ozunguza bongo. Posachedwapa mtsogoleri wa America a Donald Trump anachita zokambirana ndi a Maduro pomwe anawalangiza kuti atule pansi udindo wawo. Kumangidwa kwa a Maduro kwadzetsa maganizo osiyanasiyana, makamaka kwa atsogoleri a maiko omwe ali mu nthambi ya zachitetezo ya United Nations monga China, South Africa komanso Russia, omwe adzudzula dziko la United States kamba kochotsa Maduro pa udindo. Iwo ati zomwe a Trump achita ndi kulakwira malamulo ndipo apempha dziko la United States kuti limasule a Maduro. Malinga ndi a Trump, kumangidwa kwa a Maduro kuthandiza kuchepetsa mchitidwe wozembetsa mankhwala ozunguza ubongo komanso za uchifwamba. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano.